Find the opposites. Ready, set, go! Nagkabaliktad ba? Oo, Sira, sinira oh. Ah, Ay, ang bulungan ni Devin. Kunin mo yung isa para tayo kayo. Hindi mo na kasi. Alin tingin ba? Baliktad. Baliktad talaga utak mo eh, no? Very baliktad lang. Girl and boy. Let's go. Ay na? Oo. Ay! Ang dikit. Papakita ka ako. Out! In. Tama. Oh. Grabe. Close open. Tama. Oh, dikkat. Alam ko na. First time mo na. Oo. Balsyon. Tama. Okay. Unit. Yes, kaya pa! Sira. Man. Woman. Tama. Next. No! Kalero yung poor love! Oh, ay! Rich pala! Ay, siya na! Loko din ayo! Siya na! Wala na, napunit na ito. Balik ka naman eh. Tawag din. For love. Okay, love. Dapat ano yan, Rich? For rich. Tama. Okay, go. 16. Hindi na ano pa nakukuha. Gawin mo. Wala mo hanap eh. 16. Tama. Kalma. Kamu mo. Baka makita. Ano, bawal agawan na. Ano, di lang talaga agawan na. here. Ben! Tama. Letter. Aw. Ito na, nakita ko kanina. Sino niya tanda? Isa lang. Email. Tama. Female at saka male. Okay. 1, 2, 3, go. Soft hard. Soft hard. Tama. Soft hard. Go! Oh, new. Down! Down! Ano? Stop! Ay, mali pala yun! Nasaan yun? Namali ako. Up! Tama. Up and down. Down and up. Stop move. Tama. Stop move. Stop. Ano? Wait lang, baka magkamali ako. Bash pa ako eh. Inside, outside. Tama. Late. Early. Tama, late, early. Buti na nga ano. Wala, may pakikita sa dito. Time. More. Wait lang, ayun yung dalawa. Less. Tama. 1, 2, 3, go expensive. Cheap. Expensive cheap. Oh, tama. So, Happy. Happiness at ano. Good at math! Tama. Okay, go. ano to? Bang, punit. Ano to kaya? Door. Door. Oo.
Sweet sour. Tama, begin finish. O, go! Sino na ba? Ito kayo na nulang. O. Ayun, nakita ko din. Ay! Malagawa na. Russia. Ayan. Sira siya? O, ba na? Before and after. Tama. Baliktad. Okay ba? Ay, ito kayo. O, tama tayo nga. Ito kayo. Kayo pala. Sweet. And, Sour. Ay, sour. Sa inyo yun. Okay, even 1, 2, 3, go. Wait lang. Hindi ba? O, tama. Child and adult. next. Ang palo. Ito kaya? Wala mo tama ito. Bala na. Paras kasi sila. Invisible tapos visible. Tama. Diba? Diba? Ano to? Yung, ito, pass. Tsaka, Slow. Ay, tama. Tama, slow. Fast and slow. oh, hindi, wait lang. Oh, go. Ando go. Oh, yun. Okay, basahin mo na lang. Death, alive. Tama. Ay, yun pala yun. Tinitignan, hinahanap ko. Hawak na pala niya.